Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пури тырри пӳлмене кӗрет. Етӗрне районӗнчи Герой хуҫалӑхра ӑна кӑҫал пӗрремӗш хут акнӑ. Автомобильсем вӑшт та вӑшт иртсе каяҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекенсен сыхланса утмалла. Шупашкарта Афанасьев урамӗнче пурӑнакансене тротуар ҫукки тарӑхтарать. Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа 30 ытла юрӑ ҫырнӑ. Вӗсене пӗр ҫӗре пухса альбом кӑларасшӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наци приоритечӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе София Малявинӑпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Республикипе асӑннӑ пӗрлешӳ ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарас тӗллевпе килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама республикӑра пурӑнакансене ӗҫе палӑртнӑ чухнех явӑҫтараҫҫӗ. Ку вӗсен шухӑш-кӑмӑлне шута илме май панине палӑртрӗ Олег Николаев. Наци проекчӗсемпе мӗнле ӗҫсем тунине ҫынсене пӗлтерсех тӑмалла. Кунта ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пурте хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланине Капру сайта кӗрсе паллашма пулать. Ҫак порталта хыпарсене вырнаҫтарассипе Чӑваш Ен 20 регион шутне кӗрет. Национальные приоритеты пӗрлешӗвӗн пӗтӗмлетӗвӗпе республика иртнӗ ҫултанпа темиҫе теҫетке хӑпарнӑ. Пӗрлешӳпе ӗҫлени ҫак кӑтартусене тата та ӳстермеллине каларӗ республика ертӳҫи. Наци проекчӗсем порталра кашни ҫын наци проекчӗсем пурнӑҫа кӗнинчен хӑй мӗнле усӑ курассине пӗлме пултарать. Эпир республикӑра мӗнле майсем пуррине те тишкерме пултаратпӑр. Ку вӗсене анлатма май парӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ хыҫҫӑн наци приоритечӗ пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем наци проекчӗсене уҫӑмлатас енӗпе ятарлӑ семинар ирттерчӗҫ. Тӗп пуянлӑх ҫынсем. Наци проекчӗсем виҫӗ тӗп тӗллев пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫынсем пурнӑҫ шайне тата ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси, тавралӑха тасарах, хӑтлӑрах тӑвасси. Людям не интересны изменения, которые произойдут в будущем. Ҫынсене пуласлӑхри улшӑнусем кӑсӑклӑ мар. Вӗсем кунта тата халех пахалӑхлӑ улшӑнусем курасшӑн. Малашлӑх пирки калатпӑр пулсан, вӗсем ҫывӑх вӑхӑтра пулмалла. Пирӗн ҫӗршыв пуласлӑхпа тата шантарупа пурӑнса ывӑннӑ. Наци проекчӗсем ҫемье ҫирӗплӗхне ӳстерме майсем туса памалла. Вӗсем ҫемьене упрама пулӑшмалла. Суту-илӳ, апатлану вырӑнӗсем, ял хуҫалӑх продукцийӗ. Раҫҫейри потребительсен кооперацийӗ йӗркеленнӗренпе 190 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекенсене паян республика ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Тултармӑш, шӑрттан, чӑкӑт. Авалхи несӗлсенчен юлнӑ ҫак тата ытти апат-ҫимӗҫ паян пуянлӑх вырӑнӗнче. Вӗсене манмаҫҫӗ ҫеҫ мар, халӗ те пӗҫереҫҫӗ. Халь килте тултармӑшсем мӗнсем пӗҫермеҫҫӗ пекех, ҫавӑнпа эпир столовӑйӗнче тӑрӑшатпӑр пӗҫерме чӑваш йӑлине тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Халӑха паха таварсемпе тата пулӑшупа тивӗҫтерекен пӗрлешӳ Чӑваш Ен экономикинче те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ял ҫыннисем те хушма хуҫалӑхра туса илнӗ продукцие аякка каймасӑрах вырнаҫтарма май пурришӗн кӑмӑллӑ. Чӑвашпотребсоюзӑн хӑвӑрт аталанмалли майсем самаях нумай. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен традицийӗсем пур, вӗсен унччен ӗҫлесе хунӑ производство мощностӗсем пур. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӗсенчен талпӑнса хӑвӑрт аталанмалли майсем пур. Пирӗн тӗп тӗллев паянхи кун ял хуҫалӑхӗнче, хушма хуҫалӑхра туса илнӗ продукцине те пӗтӗмӗшле хамӑр патӗнче тирпейлесе тӗрлӗ продукци туса ытти регионсене сутас. Ҫӗрулми, кишӗр, кӑшман тата ытти те. Юлашки вӑхӑтра халӑха пахча-ҫимӗҫ хакӗ ӳсни калаҫтарать. Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ҫӗршывра та ку енӗпе ҫивӗч лару-тӑру. Ун пирки Раҫҫей Президенчӗпе иртнӗ тӳрӗ линире те сӳтсе явнӑччӗ. Пасарта халӗ миҫе тенкӗпе пахча-ҫимӗҫе туянма пулать? Ҫак ыйтӑва пирӗн репортерсем халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсемпе рейда тухса тишкерчӗҫ. Мы в рамках народного контроля мониторим цены на наши овощи. Пасарта улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ туянма та, сутма та халӗ кӑмӑллӑрах иккен. Хак ыйтӑвӗн ҫивӗчлӗхӗ малтанхи пек мар, кӑна пурте туйма ӗлкӗрнӗ. Халь в основном пӗтӗмпе кӑларса пӗтермен, но урожайность пулать, наверное, ценисем чакса пыраҫҫӗ. Малтанхи пек ценасем мар. Халӗ пӗчӗкленсе пыраҫҫӗ ценисем. Ну, покупательсем те уже довольнӑрах, мӗнле каламалла. Мӗне ценисем пӗчӗкленнипе. Кӗркуннепе халь ӗнтӗ сентябрьте уже тата чакмалла ценасем пулать тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир хам шутпа. Кун пек пысӑк ценасемпе пире хамӑра та сутма йывӑр. Килти хуҫалӑхра ӳстернӗ ҫимӗҫе сутлӑха паракансем те пур. Сӑмахран, Ирина Григорьева тавара пӗтӗмпех мӑшӑрӗпе пӗрле ҫитӗнтерет. Хаксене тӗрӗслев ушкӑнӗ сӑнаса тӑнине ырлать вӑл, йӗрке пулмалла тет. Пире часто тӗрӗслеҫҫӗ, маскӑсем постоянно тӗрӗслеҫҫӗ. Чтоб ҫавӑн пек алӑсене обрабатывать тумалли япаласем постоянно сӗтел ҫинче пулмалла. Ну, тӗрӗслесе ҫӳреҫҫӗ. Ценасем ҫаплах тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗрке пулни, тавар хакӗ чакни савӑнтарать. Ҫапах пасарта кулянтаракан самант та ҫук мар. По мясу говядина, свинина в большей степени вот. Какай ҫинчен калас пулсан, сысна тата ытти аша ют тӑрӑхран илсе килеҫҫӗ. Ку, паллах, пире хумхантаракан ыйту. Ял хуҫалӑх министерствипе канашланӑ хыҫҫӑн унӑн сӑлтавне сӳтсе явӑпӑр. Тӗрӗслев ушкӑнӗсем хула пасарӗсене малашне те куҫран вӗҫертмӗҫ. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗсем хак тата пахалӑх тӗп вырӑнта пулмаллине тепӗр хутчен аса илтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Бахтияр Велеев. Пӑри паттӑрӗсем Етӗрне районӗнчи Герой хуҫалӑхра хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта пӗрремӗш хут пӑри тыррине пуҫтарса кӗртеҫҫӗ. Герой хуҫалӑхра кунсерен тӑватӑ комбайн тусан кӑларать, виҫҫӗшӗ ҫӗнӗ йышши. Александр Николаев Герой хуҫалӑхра механик пулса ӗҫлет. Тыр-пул пуҫтарса кӗртнӗ вӑхӑтра вара комбайн рулӗ умне ларать каччӑ. Ман унчченех мечтасам пурччӗ ӗнтӗ. Комбайнером пулма темелле-и. Вот, веҫел комбайнером аппаланап. Хӗлле механиком. А мӗнпе сана ҫак ӗҫ килӗшет комбайнер ӗҫӗ? Ну, ман мӗн пӗчӗкренеп комбайнерпа, ну, папӑпа пӗрле ларса ҫӳренӗ ӗнтӗ. Кӑҫал илнӗ икӗ комбайн. Унччен ӑҫта мӗнлепе ҫӳренӗ? Пӗлтӗр кунтах ӗҫленӗ киввипе, кӑҫал ҫӗннине пачӗҫ. Жатки пысӑкрах, ҫӗнӗрех, ҫӗмӗрӗлмест ӗнтӗ киввипе танлаштарсан. Кӑҫал пӗрремӗш хут хуҫалӑхра пӑри тыррине акнӑ. Паян шӑпах ӑна тӗшӗлеҫҫӗ. Эпир ӑна акрӑмӑр 180 гектар ҫӗр ҫине. Мӗншӗн акма шутларӑмӑр? Пире продовольственный фонд вӑрлӑхне пачӗ. Вара эпир ӑна акрӑмӑр. Вырса илес теттӗмӗр где-то 15 центнер с гектара. Пӗри тырринчен вара ҫӑкӑр пулмасть унтан, вара пӑтӑ кӑна, пӑтти вара питӗ тутлӑ. Ӑна вара ӗлӗкех пӗҫернӗ. Ӗлӗкхи ҫынсем юлашки вӑхӑтра ӑна пас тунӑ тӑрӑх никам та акман та. Хуҫалӑхра вунӑ механизатор. Вӗсен ӗҫӗ питӗ нумай. Ҫавна май ӗҫ укҫи те аванах. Вӑтамран вӑл 50 000 тенкӗпе танлашать, терӗ агроном. Кӗрхи тырра акнӑ уя куҫнӑ май. Эпир акатпӑр ыраш, гибридный сорт. Виҫӗ тӗрлине акатпӑр, экспериментально. Гибридный рошне мӗншӗн илсе килтӗмӗр эпир. Унӑн вара акасси 70 килограмм на гектар ҫине анчах каять. Вара ун куҫенӗ вӑйлӑ, ҫавӑн пек те урожайность селекци КВС каланӑ тӑрӑх 80 центнер гектара пуҫтарса илме пулать. Акмалли комплекс тӳрех тӑватӑ трактора улӑштарать. Пӗрре кайнӑ вӑхӑтрах сухалать, кӑпкалатать, акать, ҫӗре тӳрлетет. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем икӗ сменӑпа ылмашӑнса талӑкра 100 гектар акаҫҫӗ. Паянхи куна 1000 гектар ӗҫе кӗртнӗ тата 200 гектар лаптӑкра ака тумалла. Виҫӗ-тӑватӑ кунтан кӗракине вӗҫлесшӗн. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Георгий Кривошеин. Автомобильсем валли пур, ҫынсем валли вара ҫук. Редакцие шӑнкӑрав ҫитрӗ. Шупашкарти Афанасьев урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртӑн иккӗмӗш корпусӗнче пурӑнакансем ҫуран ҫӳрекен ҫул юрӑхсӑр иккенне пӗлтерчӗҫ. Кӗҫех вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарать. Ачасен шкула мӗнле ҫитмелле? Ку ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухса тишкерчӗ. Асанти Тимофеев сакӑр ҫулта. Кӑҫал вӑл иккӗмӗш класа каять. Каникул вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Уява савӑнӑҫлӑ ирттерме, шел пулин те, май килмест ачан. Нумаях пулмасть велосипедпа ярӑнса аманнӑ Асанти. Ҫурт ҫумӗнче йӗркеллӗ тротуар пулнӑ пулсан кун пек синкек, тен, пулмӗччӗ те. Эпӗ пек кайрӑм, кайрӑм великпа. Кун пек наклон кайрӑм, и кун пек ӳкнӗ, мана велик кунта ӳкнӗ. Эпӗ кайран Кайран кайрӑм, кайрӑм, киле мана перевязать турӗ, а кунта... Урана кунта. Ал так. Алӑ кунта. Тата кунта турӑм. Афанасьев урамӗнчи 9-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, кунта ҫуран ҫӳрекенсем валли нихӑҫан та ҫул пулман. Камӑн-камӑн та ачасен каласа памалли питӗ нумай. Шӑпах вӗсем унта час-часах ӳкеҫҫӗ, аманаҫҫӗ. Афанасьев урамӗнчи тепӗр, 11-мӗш ҫурта ҫитес тесен те тротуар ҫук. Ҫак ҫулпа ачасем шкултан, ашшӗ-амӑшӗ ӗҫрен, ваттисем канса килнелле утаҫҫӗ. Анчах та кунта коляскӑпа та анма кансӗр, ачасен, ачасем сиксе анаҫҫӗ. Акӑ пушмакпа вара урана пушшех хуҫма хӑрамалла. Ҫулӑн ку вырӑнӗнче те канлӗх ҫук. Кунтан инҫе мар пурӑнакан Анастасия Саблина пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вырӑнта вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ тротуар ҫук. Шкул виҫӗ утӑмра пулин те ачана алран ҫавӑтса каймалла. Кунта пурӑнакансем администрацине пӗрре мар шӑнкӑравланӑ, ҫырнӑ. Ҫапах влаҫра тӑрӑшакансем вӗсен нушине паянхи кун та татса паман. Шупашкарти Иккӗмӗш шкул умӗнче ҫакӑн пек яка тротуар сарнӑ-ха, анчах та вӑл ҫак карта тӗлӗнче вӗҫленет. Малалла вара ачасен машина умӗсемпе ҫакӑн пек утса каймалла. Анчах та ҫак картана куҫарсассӑн шаларах кунта тротуара малалла Афанасьева тӑххӑр ҫурт патнелле тӑсма пулӗччӗ. Пурӑнакансен нушине татса парӗҫ-ши? Ҫак ыйтӑва вырӑнти пуҫлӑхсем уҫӑмлатрӗҫ. Мускав район администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ Юрий Константинов пӗлтернӗ тӑрӑх, Афанасьев урамӗнчи 11-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусне каякан ҫула нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансен хӑтлӑлатмалла. Шкул патне каякан ҫула вара юсама шантарчӗҫ, килес ҫул хыснара ун валли укҫа хывса хӑвараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Сакӑрвунӑ ҫул каяллахи паттӑрлӑх юрӑра. Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа конкурс пуҫарнӑччӗ. Унта тӗрлӗ юрӑ жанрне шӑрантаракансем хутшӑнчӗҫ. Малашлӑхра вӗсем паттӑрлӑха мухтаса юрлакан хайлавсене пӗтӗм ҫӗршывӗпех итлеме пулӗ. Нарӑс уйӑхӗнче пуҫарнӑ конкурса вырӑсла тата чӑвашла 30 ытла юрӑ тӑратнӑ. Вӗсем пурте вӑрҫӑ ҫулӗсенчи йывӑр тапхӑра окоп чавма хутшӑннӑ ҫынсен ӗҫ-хӗлне сӑнласа вӗсен паттӑрлӑхне мухтакан композицисем. Чи лайӑх юрӑсене тӳресем те сӳтсе явнӑ, халӑх та Уҫӑ хула порталта хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Мы хотели бы сделать альбом. Эпир вунӑ-вуникӗ юрра пӗрлештерекен альбом тӑвасшӑн. Вӑл кӑмӑл-туйӑма та, ҫулталӑкра туса ирттернӗ пысӑк ӗҫе те, пултарулӑх лаҫҫисен, композиципе театр ӑсталӑхне те кӑтартӗ. Малашлӑхра концертсем те йӗркелеме палӑртатпӑр. Чи лайӑх ӗҫсене интернетри тетеле вырнаҫтарӗҫ. Ҫапла майпа Чӑваш Енри паттӑрла юрӑсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитӗҫ. Ҫулсем иртсен, ӗмӗрсем хыҫа юлсан, тен вӗсем халӑх асӗнче те юлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Андрей Шоклев. Организма кислородпа пуянлатасси, сиплев массажӗ, чиртен сыватмалли тата гастроэнтерологи программисем. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Айгеш поселокӗнче тандем медицина клиники уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ сыватмӑшра мӗнле чирсенчен сипленине эсир пирӗн сюжета пӑхса пӗлме пултаратӑр. Кӑшӑллӑ вируспа чирленине Василий Васильев халӗ йӑл кулса аса илет. Аптранӑ чухне, паллах, ун пек пулман. Амака йывӑррӑн чӑтса ирттернине пӗлтерет вӑл. Кӑкӑрта ырататчӗ, пуҫ ҫаврӑнатчӗ, ӳт температури ӳснӗччӗ, аран сывлаттӑмччӗ. Ӳпкесен 40 проценчӗ шыҫнӑ пулнӑ. Ковид-19 амакпа чирленине ҫирӗплетсен туллин юсанма пуҫларӑм, тет Василий. Анчах сипленсен те организм хытах хавшанӑ пулнӑ. Ҫак сӑлтавпа вӑл «Тандем» клиникӑна реабилитацине килнӗ. Я здесь прошел курс реабилитации. Эпӗ кунта сывлӑха ҫирӗплетрӗм. Барокамерӑра кӗлетке кислородпа тулчӗ. Халӗ мана сывлама ҫӑмӑл. Тулли кӑкӑрпа сывлама пултаратӑп. Эпӗ уншӑн питӗ савӑнатӑп. Пуҫ ыратма пӑрахрӗ. Манӑн сывлӑх ҫирӗпленчӗ. Кӑшӑллӑ вируспа тепӗр хут чирлес хӑрушлӑх та манӑн иртсе кайрӗ. Сывлӑх ҫинчен хавшасан кӑна шутлатпӑр. Ӑна сывӑ чухнех ҫирӗплетмелле. Вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн реабилитаци тухсан организма чирпе кӗрешме ҫӑмӑлрах пулӗ, палӑртать Василий. Ун шухӑшне тухтӑрсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн тӗрӗсленсех тӑмалла. Ку чир-чӗр пуррине е аталаннине тӳрех тупма, сиплеме май парать. Ку клиникӑра эсир профилактироваться тума пултаратӑр инфарктсенчен, инсультсенчен, коронавирус инфекципе чирленӗ хыҫҫӑн та килме пултаратӑр. Клиникӑра барокамера пур, ковид хыҫҫӑн кислород ҫитменнипе пуҫ ыратнисем иртсе каяҫ. Кислород насыщение пысӑкланать юн ӑшӗнче. Тандем клиникӑри сиплеве хӑй ҫинче Сергей Юкшанов та туйса пӑхнӑ. Чӗре чирӗ хыҫҫӑн унӑн пуҫ ыратнӑ, сыпӑсем туртнӑ, юн пусӑмӗ аптӑратнӑ. Барокамерӑра 15 хут сипленсен вӑл хӑйне урӑх ҫын пекех туять. Карбокситерапи те организма пысӑк витӗм кӳчӗ. Сыпӑ ыратни иртсе кайрӗ, юн пусӑмӗ сикмест, палӑртать Сергей Юкшанов. Кӑмрӑк йӳҫек газӗпе укол туни организма кислород хӑвалать. Тандем клиникӑра чире тупса палӑртнипе пӗрлех кунтах сиплеҫҫӗ, ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Мускав облаҫӗнчи Патриот паркра Пӗтӗм тӗнчери ҫар 2021 ҫарпа техника форумӗ ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗччен пырать. 10,000 тӗрлӗ хальхи йышши техникӑпа, хӗҫ-пӑшалпа паллашас тӗллевлисем кунта тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑнаҫҫӗ. Курава хутшӑнакансен йышӗнче Чӑваш Енри предприятисем те пур. Вӗсенчен пӗри – Чӑвашкабель. Ҫар форумра хӳтӗлев тытӑмӗ валли кӑларакан ҫӗнӗ йышши техникӑпа паллаштарасси йӑлана кӗнӗ пулӑм. Ҫак тытӑмра нумай ҫул вӑй хуракан Чӑвашкабель предприяти куравра хӑйӗн ҫӗнӗ продукцине илсе килнӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫар форумри хатӗрсемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та паллашрӗ. Тӗнче уҫлӑхӗ валли пуҫтаракан техникӑн пахалӑхне тишкерчӗ. Наше предприятие ежегодно участвует в форуме «Армия». Пирӗн предприяти ҫар форума ҫулсерен хутшӑнать. Эпир кабель продукцине авиаци тытӑмӗ валли кӑларатпӑр. Ҫӗнӗ йышши продукцие хатӗрлетпӗр. Ун пеккисем Раҫҫейре те, тӗнчере те ҫук. Ку кабельсем йывӑрӑшӗпе ҫӑмӑл. Унӑн пахалӑхне лайӑхлатма тӑрӑшатпӑр. Эпир кунта пӗрремӗш хут хамӑр туса кӑларнӑ пралук илсе килтӗмӗр. Чӑвашкабель пӗрлешӳ тӗрлӗ йышши кабель, пралук кӑларассипе Раҫҫейре малта пыракан предприятисен йышӗнче. Унта вӗҫекен хатӗрсемпе карапсем, автотранспорт валли кабель, эмаль пралук кӑларассипе тата ытти енӗпе те тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Завод продукцийӗпе ракетӑсем тунӑ, автомобиль пуҫтарнӑ, нефть уҫланӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршывра та, никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхӗнче тӑракан ҫӗршывсенче те чӑваш кабель таварне хапӑлласах туянаҫҫӗ. Продукци портфелӗнче пурӗ 8 пине яхӑн кабельпе пралук. Саккассем ҫителӗклӗ. Чӑваш кабель предприяти кал-кал аталанса пынӑ май хӑйӗн йышне пысӑклатма шутлать, ҫӗнӗ ҫынсем хушӑнасса кӗтет. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепри тӗл пуличчен.